Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Je kisa sa swkang thangnai ADC mo bo assembly bo je Bidhan Sabha assembly bo je cholai tongmani montri borom gwnang Sukla Charan Noatia je Tipraland nangliya hwnwi samani CPM song tongmani bagwi si chwng bono Tipraland sano, tabok CPM kwrwi khani bagwi chwng Tipraland nangliya hinmano bo twiwi tini block president borom gwnang Sadonmoni Jamatia kwrak reaction rwkha. Mai kheno joto oro manjakha tinini o press meet o borok twma kok sakha, choi kwrwi naitongdi chini dophani TV no. Tei kaisa chwng press meet ma phaikha chini Twila Tipra Motha block committee ni wngwi, oro jaga press meet o joto chini YTF ni district ni secretary tongo, district ni president tongo, chini block ni Tipra Motha ni vice president, tei bo tongo chini district, central YTF ni vice president, chini TWF ni secretary rok tongo, tei bo hai chini block committee ni joto adong rok tongo. Borok bai miliwi chwng tini kaisa selengmani kaisa press meet ma khailaikha. Press meet o mano chwng nukha, 4 din nogwi Tripura o je Bidhan Sabha, chini borokni bagwi Tripura o jara tongnai chini borok, borokni bagwi kaham haya salaimani pobitro sthan o Bidhan Sabha. O Bidhan Sabha o chini Tipra Mothani 13 jona MLA, borokni jara tabok sorkar o chalok tongnai BJP IPFT borok bai fight khailaikha, lorai khailaikha. Oro jaga o chini borom gwnang MLA chini Tipra Mothani Ranjit Debbarma sir kok tisamani chini deprive wngmani, chini borok deprive wng tongkha, haini bagwi chwng Greater Tipraland nango hiya oro jaga kok samani. Karon chwng budget o bo nukha, o budget o 27,000 crore ni kwbang budget khaijak kha, aro jaga chwng sudu kisisa makha chwngno 2% khai rokha. Omo bai to chini sufficient ya, chini bokhorok hamkrai wngya. Haini bagwino Greater Tipraland nango hwnwi chini Ranjit sir samani, aro chini Tipra Mothani MLA rok samani. Phiya, oro jaga chwng khub lachi singsa de hwnai, mwnwi kothok de hwnai, chini IPFT ni age GS, boroni youth ni GS tongnai, Sukla Charan, tabuk bo Musulman ni montri, Songkhalogu ni montri. O bo Songkhalogu montri, Musulman ni montri mama baino boni Tipraland kongwi thangkha. Omo lachima singsa haini bagwi chwng sanai, chini Killa Tipra Motha Block Committee YTF TW sanai, o Sukla Babu, chini Killa o phaikhele nwng le kintu kaham khe ma thangya, chwng nono socheton rwnai, nwng abul tabul kok ta sadi, nwng sudu oro montri mama bai chini Tiprasano kogwi thangnani, omono chwng belai khe selengo. Nwng oro tamo saba, oro jaga bo saka Greater Tipraland se nangliya pho. BJP sorkar tongkhe Greater Tipraland nangya pho. Omono chwng belai khe selengo, bo IPFT, othocho bwsa khe IPFT wng tongkha, boni bwkha khe BJP wng tongkha, bwkha khe pura puri BJP o thangjak. Bo je Boromura o Khamting Bari o 11 din nogwi aro ri kwrwi mai masa ya khe khailai tongmani, bono bo kok kha. Bo saka Mandai no bo Shillong banoknai, madhyamik pass, madhyamik fail, 8 pass, joto no se chakri rwnai hin bo samani. O amo youth ni abo secretary tongmani Sukla Charan Noatia. Tabok bo haino korok kothok khaiwi BJP, IPFT miliwi bo pass khai, kuno rokom babe pass khai, bo nokol bai pass khai montri masa kha, bo tabo abul tabul sakha, Tiprasano hajak ya, omono chwng tini nukha srai srai, bo je oro jaga Tipraland hi samani, boni bwkhao kwrwi kha totally bo BJP, haini bagwi chwng bono husiari rogo, nwng abul tabul kok samani no mwthak di, nini choritro no chwng jotono sijak, siwi paikha, nirokni ekdom srai srai, bo sao sudu 2018 o CPM no norani bagwi si borok je Tipraland hwnwi kok ma tisa kho. Omo khub lachima singsa, o lachima singsa, haini bagwi no o Sukla Charan hai neta rokni loge o chini Tiprasa rok ta thokok sidi, borokni kok o ta kwrwng sidi, chini loge phaidi, bubagra phaidi, bo hai sakcha borok, kha kuphur borok, kebo kwrwi, bo masano chini thinang, chini bobisot, borok ni, boni madhyome no chwng Greater Tipraland manai. Oro Sukla boni value kwrwi, bo BJP paikha hwnkhe boni kwmang nai kuno samaya, haini bagwi takhuk nwng hai rok khe nang nangya kok ta sadi, montri kisa mama bai no nwng Tiprasano kogwi ta thangdi, nini je tongmung chwng joto sijak. Haini bagwi no chwng tini Killa Tipra Motha Block Committee press media ni bising sakha, o Sukla Babu, nwng omo hai samarokno mwthakdi, totally mwthakdi, ar takhuk bukhurok boni loge bo tabok kebo ta thangdi, boni tongmung, boni chehara chwng srai srai majak. Tasara chini Tiprasa MLA chwng sio, oro jaga bortoman MLA tongnai chini borok gwnang Rampodo bo ta sakha ba, jara chini Tiprasa rok Christian jara dhormo khainai borokno ST certificate ma tanai tu. Omo to kuno kok ya. Chini Tiprasa wngwi se Tiprasa ni mathai sokthai no ta khlai chesta khai tongkha. Chini Bikas montri, chini welfare montri bo bo ekoi. Kono chini Tiprasa rok omo hai BJP IPFT ni MLA montri rok kuno nang nangya, haini bagwi de takhuk bukhuk rok chini thansa o se phaibai sidi, Tipra Motha phaibai di, bo se chwngno uddar khainai hai hwnwi no chwng paithago chini Killa Tipra Motha ni block committee ni wngwi koinai, o nang nangya borok jehani lub montri lub borok loge ta tongbai di, chini bubagra ni loge thansa ni loge phaibai di. Aswk jora kok sawi no chwng tini press meet chini o Sukla Charan no chwng selengo, boni kok samano phirok na lathwng, hai khe ochothai chwng bo chini Tripura bo siring siring tongya, chini borok bo siring siring tongya, chini Killa bo siring siring tongya. Hai no jotono hambai, kuno.